Oi, kamanakan. Kamari, Cok. Kama kamanakan? Ka situ, Mak. Cubadak mamak ilang, sia nan mancilok tu? Cubadak yang ma ko? Ciek cubadak nan masak, lah dimaliang dek urang. Ciek cubadak tu? Iyo, ciek. Ko nan maliang biaso, maliang pitih nagara. Bantuaknyo iyo mah, ndak buliah tapepe cubadak katonyo tu. Oh iyo, bitu. Ah, pai wak lu, Mak, eh, ado kawan nunggu. Kama kamanakan? Ado kawan nunggu. Iyo, kama? Itu situ, Mak, ado acara jo. Maklum lah, anak-anak mudo kan. Ah, baa mangko bagosok-gosok tangan tu? Nah, kebetulan bana, Mak. Tangan kanai gatah, ado, Mak, minyak tanah. Minyak tanah? Awak ang nan mamaliang cubadak dulu.